zanriah dum ṭinak a tuahpi hna. A pahnihnak cu tutau a si. Tutlautu nih cun ka tlau ti ai hngal na tein kirnak lam a hngal ti lo. Amah tein a kir kho ti lo. Cucaah cun a neitu pa nih khan a himmi 99 kha tukawm ah a chiahtak hna i a va kal i a tlaumi tu cu amah nih a va kawl. A hmuh tikah a liang cungin a van i khinh i tukawm chungah khan a himnak hmun ah a khumh ṭhan. Ai lawm tuk i a innpa a auh hna, rak ka lawmhpi u. Ka tuu a tlaumi kha atu ka hmuh ṭhan cang. Ai lawm tuk. Asinain a pathumnak fapa tlau tu cu a pa nih a kawl ti lo. Kha fapa tlau kha zeitindah a tlau? Judah mi hna phung ah hin fa upa nih hin ro hi double in a co. Cheu thum ah cheu hnih hi fa upa nih a co. Cheukhat hi a hniang deuh nih co rai si. Cu a covo a simi cu a hniang pa nih khan a pa a hal. Ro cu thih hnu lawngah pek a si tawn cu mu. Nan a nun lio bak ah a pa kha ka pa ka co hnga dingmi ka ro kha rak ka pe. Pathian cu hranhram in mi a tlaimi si lo. Na duh thimnak khi zeitik hmanh ah force in zeitik hmanh an tlai lai lo. Cucaah cun a fapa hniang nih khan a covo a timi a right kha a hal. Ka covo a simi ka right a simi kha rak ka pe ti. A pa nih aw si e na right pei a si cu kan pek lai ti. Nin nih kan miphun hna kan tlaunak hi zeicahdah kan tlau? Kan right hi kan hman zia kan thiam lo caah kan tlau cu. Kan zalonnak hi keimah nawl si ka covo si ka right a si. Kan zalonnak hi hman kan thiam lonak nih hin daw sal dirhmun ah kan phakter cu. Ram thumnak kan fale vialte hna kum 18 phak lai ai ngeihmi an tam tuk. Kum 18 phak lai hi sual tuah zalonnak ding caah duh paoh i umnak ding caah zalonnak ding caah an right an nawlngeihnak an covo kha zalong tuk in an hman. Kum 18 a tling rih lomi zong ram thumnak ah kan fale kan i buaipi bikmi hna cu teenager kum 13 in kum 11 in kum 17 kar a tlangpi in a tuah kan i buaipi mi hna hi nu le pa nak hmanh in kan fanu kan fapa le cang. Kum 13 in kum 17 kar hrawng kum 20 kar hrawng hrang kan fale hna an reih an i theih tuk. Cozah nih hin zalonnak a pek tuk hna. Ram thumnak ahcun cozah nih hin ngakchia hi child protect an ti le ngakchia zohkhenhtu ngakchia a bawmtu an um le kan fale hi sik ngam hmanh an si ti lo. Fak deuh i an vuak sual hna, an sik sual hna, an hro sual hna si ahcun ka nu le ka pa nih a ka hro, a ka vuak an ti le palik an chawnh hna le nu le fa, pa le fa hmanh innchungkhar ah khuasa ṭi ti loin a tlaumi an tam tuk. Nen nih kan zalonnak hi hman kan thiam lonak nih dawh ka nawlngeihnak si keimah thu si keimah nawl si kan tinak nih hin na zalonnak cu ahohmanh nih chuh khawh na si tak lo cu na pum cu nangmah ta si cu vok bantukin saṭil bantukin kawm ah khomh awk na ṭha lo cu kan ṭha lo cu. Cucaah cun na zalonnak na duhthimnak hi hmanzia na thiam lo ahcun hi fapa tlau bantukin ka nawlneihnak si ka right a si rak ka pe na ti i nu le pa upatnak tang le nawlngeihnak tang le zohkhenhnak tang ah um a duh lomi fanu fapa cu nihin ni ah a hlawhtlingmi an lo na tein a donghnak ah cun lungretheihnak le ngaihchiatnak nih a zelh hna. Cucaah cun hi fapa hniang zong ka rei a si rak ka pe a ti i a rei cu ai lak i ai tlunpi ai kalpi a chuak. A kal i ram hlapi a va phan ti. A hla ngaingai mi ram ah khan a kal. Khika ah duhduh in khua va sa e. A tangka cu a sawksam dih. A ngeihmi vialte cu a hloh dih. Nin nih nang le kei zong fale hna, ka fale ṭhi nan tampi. Ka nau le ṭhi tampi nan pi, nan umpi, u le nau hna. Hika hmun ah hin nu le pa zohkhenh lonak hmun ah Na duh paoh in na duh caan i thawh, na duh caan i ih, na duh le ṭuan, na duh lo le ṭuan lo. Duh paoh in aho control tu um lonak hmun ah na rak phaknak mi ramdang i na rak phaknak hmun ah hin zeitindah na nun? Na right hi na nawlngeihnak hi zeitindah na hman? Cu nawlngeihnak hman a thiam lomi paoh cu hi fapa zong hi zoh hmanh. A neihmi a tam tuk nain chaw le va hi zeizat kan neih zongah mu a hman lawng na hman lengmang a si ahcun a dih te ko lai cu. A tlong a leng nu nungak heh tiah hlawhhlang nu ai celh. Ar inn ah kal, club ah a kal, restaurant lawngte ah rawl a ei. A neihmi lawngte kha a hman thluahmah, a hman thluahmah tikah cun hawikom ṭha ti an ruahmi nih a neih a van dih cang tikah cun an kaltak cang. Mi ramdang a si, ee u le nau fuh awk a nei ti lo. A donghnak ah cun a toro in a ṭhu cang. A donghnak cun kuli kai hlawhfa lai a ti i kuli hlawhfa awk rian a kawl. Rian a va kawl i rian a va hmuhmi cu zei si ti cun vok zoh si. Vok congh, vok rawl pek. Judah mi hna nih an i nautat bikmi, an fih bikmi cu vok a si cu. Sathiang lo. Ai nautat bikmi, mi nih nautat bikmi rian kha daw ṭuan lo awk a ṭha ti lo le cu rian cu ṭuan cu. A zalonnak hman a thiam lomi hna paoh cu mi nih nautatmi sinak, mi nih duh lomi, mi nih huam lomi nautatmi, mah manh zong nih i nautat tukmi dirhmun i tlaknak si. Cu dirhmun cu tla. He tiah vok rawl cu a pek na tein ai ṭuan sek ve na tein leiba maw a rak neih tuk hnga maw, a ṭuanmi vialte kha leiba chamnak ah maw a kal viar hnga maw ka thei lo. Ai za ti lo. Ei awk a nei ti lo. A rawl a ṭam tuk ah khan Vok nih an eimi rawl hmanh kha ei a duh ve. Asinain einak nawl an pe maw? Pe hlah. Cu tikah cun a ṭhu a ruat. Nih ka dawtmi hna, rian ṭuan paoh hin rum a si lo aw. Rian ṭuan paoh hin i zat a si lo aw. Rian a ṭuan lo caah ei awk a neih lo si lo hi. Nun a rak thiam lo caah ai nautat tukmi mi nih an nautatmi lawng hmanh si lo ee. Amah hmanh nih a nautat tukmi dirhmun ah a duh lo bikmi dirhmun ah phan cu. Ai ṭuan sek ve natin ei awk a nei lo. Zan khat ah ka chim cang kha. Misual le miṭhalo cu Pathian nih rian a ṭuanter hna. An ṭuan man a hmuhter hna. A khonter hna. Sihmanhsehlaw a caan a za cang a ti tikah nawl a ngaimi Pathian a ṭihmi hna sin tu ah khan a hluai diam ee. Pathian a ṭihmi hna sin tu a pek diam ee. Zeitindah Pathian nih cun a pek? Rianṭuan sek na tein i nguh deih loin cawi le liam ah maw, sikhan piahnak ah maw, damlo ruangah maw, mi va khawn den sual ruangah maw, ning lo le cang lo lengmang in chaw le va kal le ei awk hmanh i za ti lo tiang in ṭam hal in dirhmun phaknak si. Cu dirhmun cu a phan. Cu tikah cun a lung hong fim ruangmang. Vok rawl hram ah cun a ṭhu i khua ruat i, aw, ka pa inn tang vial ah khan keimah bantukin sal an tampi ve. Natein ka pa innchung tangah cun ei awk rawl a ṭhing bal lo ee. Rawl a um peng. Nan kei tu cu hika hin mi ramdang ah sal dirhmun in rian ka hong ṭuan le kai ṭuan sek ve naten ei awk kai hmu lo. Ka rawl ṭam in pei ka thih cang lai. Ka pa inn ah cun rawl ei awk tampi a um. Ka pa sal le hna kha zeitik hmanh ah an hlawhcham bal lo. A pa dawtnak a van ruat ṭhan. A pa rumnak a van ruat ṭhan. A mipum cu a pa innchung tangin chuak hmanh sehlaw a lungthin nih khan a pa inn ah khan a kir ṭhan cang. A pa dawtnak kha a van ruat ṭhan. A pa rumnak kha a van ruat ṭhan. A pa innchung tangah cun ei cawk loin rawl a ummi kha a van ruat ṭhan. Khua a van ruah lengmang, a van ruah lengmang. A pa dawtnak, a pa rumnak, a pa ṭhatnak, an sin um hna cung i a rak zohkhenh hna ning kha vialte a pa lungthin le a pa lungput kha a pa rumnak kha a van ruah ṭhan lengmang tikah cun cu a van ruahmi nih cun a lung van pemter ṭhan. Cu tikah cun biakhiahnak a tuah bak i Ziah hika ah ka ṭhut peng ko i hi dirhmun i ka dir peng ko si ahcun high blood pressure mu thikai zawtnak ngaihthiam lonak nih lungthin ṭemṭawnnak nih a chuahter khawhmi si. Nu le pa cungah lungfakmi nan um maw? U le nau cungah lungfakmi nan um maw? Cu lawng a si lo. Lungthin i lungretheihnak nih a ṭemṭawn i huatnak nih ngaihthiam lonak nih a ṭemṭawn ahcun caan a van sauh ahcun ti a immune system kha khuhkha aa kha a der cang ti. Khuhkha aa a der cang tikah cun tahchunhnak ah i tuksah tikah maw zawtnak pakhat khat ton tikah maw a hma kha fawi zaang tein a dam kho ti lo ti si. Thawk a har cang. Cu lawng si lo anxiety ingpuannak negative lawng te na khah tikah a donghnak cun depression. Cu nih cun lungthin hi ṭemṭawn khawh a si. Cu lawng maw a si lo a donghnak ah cun u le nau karah nu le fa pa le fa karah i chawnh huam ti lonak mah lawng i umnak relationship i pehtlaihnak zong hrawh i loneliness timi a ṭhi cian dirhmun phak khawh a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hin zeicahdah lungretheimi le phurritmi hna ka sinah ra tuah u tiah a kan ti. Paul nih Efesa Khrihfabu hna sinah ca kuatmi cu lungthli nih uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u ti hlaw u a ti hi aw. Kanmah nih hlawt dingmi kaltak dingmi Pathian nih kan phut tawk lo pin a kan ngaihthiamnak kha ruah in Bawipa nih a kan fialmi comments cu i ngaihthiam hi option a si lo i thim ding a kan pekmi a si lo comments si na ngaihthiam lai ti hi si cucu zeicaah kanmah damter kan duh caah a si luatter kan duh caah a si. Cucaah cun Mathai chung i a kan timi khi zeidah a si? Lungretheimi le phurritmi hna ra tuah u, ka sinah ra tuah u. Dinhnak kan pek hna lai a timi khi taksa retheih khi si lo dakaw, lungthin retheih khi dawh kawhmi si cu. Cucaah cun amah sinah kan lungthin nih luatnak a hmuh ahcun kan taksa zong nih luatnak a hmuh. Hallelujah! Na lungthin ai lawmh ahcun na taksa zong nih lawmhnak a co lai. Kawl nih zei an ti seihpiu kunu an ti. Na lungthin ai lawmh ahcun na lungthin a no ahcun na taksa zong a no chih lai. Mi na ṭemṭawn ahcun na hmai a reng lai, a dawh zong nai dawh lai lo, na vun hawng an car thluahmah lai. Zawtnak phunphun an chuak lai. Cucaah cun Bawipa nih luatter a kan duh. Pathian nih hin hrahhram in a kan au lo. Kan duh thimnak hi a kan fial. Nangmah na lungthin biakhiahnak kha Bawipa nih kan fialmi si. Cucaah cun nin nih ngaihthiam khawh lomi na nei maw? Lungthli in uammi na nei maw? Nu le pa cungah lungfahnak na nei maw? Nu le va karlak ah lungfahnak na nei maw? Ani cu a sual tuk cang, a lo dih cang, ngaihthiam awk ṭha ti lo tiin na ruatmi um sual maw? Ngaihchihnak he ṭhat duhnak he na sin a rat ahcun rak cohlang ṭhan ding kan sawm. Na lungthin ah ṭemṭawmmi na neih ahcun anmah na ṭemṭawmmi hna caah zeihmanh poi lai lo. Nangmah tu kha lawmhnak na co lo ding kha Bawipa nih a duh lo caah nangmah tu na retheih ding kha Bawipa nih a duh lo caah Bawipa nih ka sinah ra kan sersiam lai a kan ti. Hebrew a ngan pali a hme hlei nga ahcun kan tlangbawi ngan hi kan derthawmnak le kan santlaih lonak ah a kan ngaithiam kho lo tu a kan bawm kho lo tu a derthawmmi si lo ti. Kan sining tein i purunnak nei loin vel a umnak hmun ah cun panh ko hna usih a kan ti. Hallelujah! Pathian vel nih a ngaihthiam khawh lomi um lo, a pomhlawm khawh lomi um lo. Cu vel a umnak hmun ah cun tuzan caan rak kir ve ding kan sawm. Kan dihlak tein kan dir hna lai. Worship team hmai ah rak kal u law.